Ñu djă. Ơi, ih yŏng mơ̆ng anai yơh. Huă ruă ơ ta. Yŏng mơ̆ng anai dŏ. Huă ơ ta, ta nơ̆ng ta mơyah ta. Ih đa yua tăn anai, ta ih weh. Ơ lah. Huă ơ ta. Yŏng yơh anai weh. Lĕ, lĕ mă ñe đê. Păng wă. Hơmâo mơ̆. Nao, nao, lĕ, angin kăt ôh ta. Ê, yŏng ih dơ̆ng nă. Yŏng ñu prŏng đê, yŏng tŭt đê. Čư̆ mă ia čư̆. Bye bye, xin chào tất cả mọi người. Anai. Liên quan tiếp. Glaĭ jăk. Glaĭ jăk. Bơnal. Lăp. Ti Jon. Čâu. Hello đi, everyone. Hlâo kơ đai. Lĕ brơi kơ. Lĕ brơi kơ. Hlâo đi, lĕ. Hmâo lĕ, lĕ.